Салам маршалла ду. Вай нохчий цхьа кица ду. Охаш аьлларг ораш карийна. Оцу кицанехь охаш аьлларг цуьнах кхета дукхах берш. Амма и ораш карийна бохуш дерг оцун маьӀнах ца кхета. Ораш карийна бохург и хӀун ду? И ара бохуш долу хандош галдоккхур ду вай, тӀаккха цуьнан маьӀна а довзуьйтур ду вай. Ара бохуш дерг иза ялта ду я муьлхха а ялта, кӀа хуьлийла, мукх хилийла, борц хилийла, вета хилийла. Оцу кенах, оцу ялтан, и кенаш дуй, оцу кенах, оцу ялтан буьртиг кенах баккхар дуй. ТӀаккха хьалха-м комбайнаш, и хӀуманаш юкъайовлале хьалха и болх куьйга беш хилла. ХӀинца и буьртиг ялтан кенах баккхар гӀуллакх иза хӀинца комбайнаш леладо. И бохург ду-кх и ара бохуш дерг. ТӀаккха и ара бохуш долу и хандош хенашца муха хийцало хьовсур ду-кх вай. Цуьнан билгалза йолу хан ара ю, хӀун дан? Ара. ХӀун дийр ду? Орур ду. ХӀун до? Ора. ХӀун ди? Эри. ХӀун дира? Эрира. ХӀун дина? Эрина. ТӀаккха вуьшта къамелехь-м и эрина долчохь вуьшта хабарехь дуьйцуш-м аьрра а олу, амма йозанехь нийса эрина ду. ХӀун динера? Эринера. ХӀун дора? Орура. Иштта хийцало-кх и хандош, ара бохуш долу хандош ду и хенашца. Иштта хӀуманаш ду.